Gott kvöld. Við erum Jói á Hakanum. Fyrsta lagi sem við ætlum að flytja heitir Gustav Ehrlichmann annar Eyrnavals. Ég með svo stór eyru að ég gæti geynt þau í fulla tökku stæðu gæð Eittinn við fóndi skipni eftir að líu algemum í eyrunum og spara í þenni fargjaldi Ég bjó ég og íra Já, ra, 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 Skáldsögur